Rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng amai adơi ƀing ta dŏ pơ rơngiao, ƀing ta tañ mŭt rai amăng sang jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi dŏ pơ rơngiao, ƀing ta tañ mŭt rai amăng anih jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta su anih anŏk ƀing ta, ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Blung hlâo hloh, kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Yang pô ƀing ta đaŏ, jing Yang pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang, jing Yang pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn tơlơi suaih pral amăng sa hrơi kơm. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ñu, lăp biă mă yơh ƀing ta kơkuh pơpŭ laih anŭn mă bruă kơ Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Daniel, mơguah anai jing kơ ñu pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing djru bruă tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna hrăm, hmâo pơgop hơbĭt hăng kơ abih bang ƀing ta mơguah anai. Laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ, hmâo rai pơgop hơbĭt, pơyơr pran jua tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai mơguah anai. Ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 10. Ta adoh jơlan sa, jơlan dua, ƀing ta mơ̆ bruă bĕ, ta adoh jơlan klâo ta tui. ăt dơ̆ng mơ̆n ƀing ta đŏk phung ƀing djru đaŏ, pơklă kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai, Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă, ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀơi mông anai ƀing ta pơgop hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Daniel, iâu laĭ pŏk hơdră. Ƀing ta pơgop hơbĭt kâo. Pơyơr tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Ih jing Ơi Adai ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ, mă bruă hăng kơnang. Bơni Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, găn kơ sa mlam mông gơmơi pĭt pơdơi, Ih hmâo dŏ hrŏm. Yam mơguah anai gơmơi bŏ tơlơi mơak. Pran jua gơmơi hơ̆k dơ̆k, yua kơ gơmơi dưi rai truh anih kơkuh pơpŭ Ih anai. Kiăng kơ tui hơduah Ih, kiăng kơ pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi adoh bơni anăn Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai gơmơi mŭt nao kơ hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi. Blung hloh hloh ơ Ama. Rơkâo tơlơi pap drap Ih, pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi. Amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi găn kơ sa hrơi kơm rơgao. Tơlơi hơget, bruă ngă hơget, gơmơi ngă soh glaĭ hăng Ih. Soh amăng tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp, bruă ngă rĭm hrơi. Mông anai mơ̆n ơ Ama rơkâo kơ tơlơi pap drap Ih. Rơkâo kơ drah yom pơphan Ană hơjăn Ih jing Yang Yêsu sut lui hĭ abih bang tơlơi soh sat gri grañ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Kiăng rĭm čô ƀing gơmơi nao pơ anăp Ih, hăng pran jua rơgoh hiam, hăng pran jua rơhaih hông, ƀu hmâo tơlơi pơgun kơtraŏ, tơlơi gleh glan hơget ôh. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi mưn ƀuh Yang Bơngăt Ih dŏ tơ̆ng krah amăng hơdră ƀing gơmơi. Yua kơ Ih mơ̆ laĭ laih, Ih jing mơyang rơgoh. Tơlơi gri grañ, tơlơi soh sat, ƀu dưi dŏ jĕ Ih ôh. Ƀu dưi mưn ƀuh Ih ôh. Tui anŭn yơh ơ Ama, Ih pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih kơ pô tăt gai hơdră. Amăng abih bang mrô hơdră ñu hmâo čih pioh dưm dăp mơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu, kiăng hmâo tơlơi khĭn, dưi rơngai hiăp amăng tơlơi hơget ñu hmâo čih pioh laih. Kiăng abih bang hơdră ñu tăt dưi ngă pơmơak Ih, ơ Ama. Ih pha tơlơi pap Ih kơ ƀing ayŏng adơi. Mă bruă Ih găn kơ gơñu pơyơr tơlơi thâo thăi ñu, pơyơr tơngan, tơkai ñu, kiăng kơ pĕ yŭ gơ̆ng brô hăng tơlơi adoh. Ih pha tơlơi pap Ih kơ ƀing tơpul kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh kar kaĭ mơ̆n. Amăng anŭn hmâo tơpul čơđai, ƀing hlăk krah hlăk ai, ƀing tha hrăl. Čang čai gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, dŏ hmâo pran kơtang. Kiăng ƀing gơmơi mă bruă Ih, găn mơ̆ng gơmơi pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi adoh bơni anăn Ih, ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih kơ pô hrĭ tơnai bơñi, wơ̆t kơ ƀing mă rup, dah rup tơlơi hrăm ƀing gơmơi. Kiăng nanao gơñu thâo yua tơlơi thâo thăi ñu, mă bruă Ih, găn Ih hmâo brơi laih kơ tơlơi thâo thăi gơñu anŭn. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ ană pô Yang Mơguah anai. Či pơtô blang kơ boh pơhiăp Ih. Yang Bơngăt, Yang Hiam Ih bŏ blai amăng tơlơi hơdip ană. Ih črĕč ia jâo Ih ƀơi ƀơ̆ng jơlah ană. Pha brơi tơlơi kơčăng Ih, tơlơi rơgơi kơhnâo Ih. Laih anŭn Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn amăng abih bang ƀing djru, jing ƀing hmư̆. Kiăng kơ pô pơhiăp, pô hmư̆, rĭm čô, leng kơ tŭ mă tơlơi hrăm kơ gơmơi pô, ơ Ama. Rai Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng pô či pơala kơ sang Ơi Adai Ih. Iâu laĭ kwưh rơkâo bruă ngă ƀing ană bă Ih kiăng wơ̆t kơ bruă amăng anih kơkuh pơpŭ Ih anai. Kiăng kơ abih bang tơlơi gơmơi rơkâo kwưh anŭn dưi truh pơ anih Ih. Dưi Ih laĭ glaĭ. Ăt lu ayŏng adơi ƀing gơmơi aka ƀu dưi rai truh ôh. Tơdang hlơi hlak dŏ rŏk jơlan kiăng kơ rai amăng anih anai. Rơkâo ling jang hiam Ih dŏ hrŏm hăng tat jơlan gơñu rơbat amăng tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih, Ama hơi. Ană jao pơyơr, mông mơnit yom pơphan gơmơi nao pơ anăp Ih hăng pran jua kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih sĭt. Jao pơyơr abih bang hơdră ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi Yang Hiam Ih git gai mă mơ̆ng blung truh kơ đŭt hơdră. Gơmơi sa pran jua, iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 137. Akŏ ñu, Kâo đĭ nanao. Kâo đĭ nanao, jơlan Yêsu, rĭm hrơi kâo tŭ, kâo đĭ hiam klă, tơdang kâo nao, kâo laĭ tui anai, ơ Yêsu, čô kâo đĭ nanao. Ơ Yêsu pô, kâo brơi kâo tŭ, či ih tơl kâo, ƀu ih rơđah, kâo ƀu kiăng trŭn, sa ƀu kiăng ih, dŏ pơ plơi hiam kâo hăng Ơi Adai. Kâo ƀu kiăng kâo, kâo tơčô, kâo ƀu kiăng lĕ, ƀăng plơi plư lơi, kâo rŭn tui tui, jơlan Yêsu, čô đĭ hiam kâo nanao rĭm hrơi. Ơ Yêsu, kâo brơi kâo tŭ, či ih tơl kâo, ƀu ih rơđah, kâo ƀu kiăng trŭn, sa ƀu kiăng ih, dŏ pơ plơi hiam kâo hăng Ơi Adai. Mông anai dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta čơđai anet, laih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet. Mrô adoh 206. Kiăng kơ čơđai anet adoh ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 10. Bơni kơ Ơi Adai, ñu hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ană bă, ană čô ƀing ta, hmâo pran jua adoh bơni hơơč kơ ñu. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 10. Akŏ Đŏk plih nao rai jơlan bơni hiam. Rơkâo kơ abih bang yai gah đah rơkơi ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Laih yai đah kơmơi, laih dơ̆ng ƀing ta đŏk tŏ tui. Ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Ơi Adai bơni yơh kơ hlơi pô hơdip klă ƀom. Jing pô anŭn dŏ hơdip tui hăng tơlơi juăt Khua Yang. Sĭt nik ñu ƀu či ngă soh glaĭ ôh, samơ̆ ñu či rơbat amăng jơlan Khua Yang. Kâo kiăng đơi yơh kơ dưi pơten amăng bruă djă pioh tơlơi juăt Ih. Tơdah kâo hrăm mă hiăp Ih phat kơđi, kâo či bơni hơơč kơ Ih hăng pran jua gaih hiam yơh. Hiư̆m sa čô tơdăm dưi răk wai tơlơi hơdip ñu agaih hiam, khŏm răk wai ñu tui hăng boh pơhiăp Khua Yang. Kâo djă pioh boh pơhiăp Ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh hăng Ih. Kâo či ruai glaĭ abih tơlơi mơtă mơtăn mơ̆ng amăng bah Ih. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi Ih pơtô laĭ, kâo kơsem ĕp khul jơlan Ih pơhrăm. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 140, hră triu anet. Rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta jing kơ čơđai prŏng. Kiăng kơ čơđai prŏng adoh, iâu laĭ pơala, hlơi pô hmâo ƀing ta prăp rơmet, ƀing ta brơi đĭ hră, ƀôdah ƀing ta ră đĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing ană bă ană čô ƀing ta, hmâo pran jua amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ñu. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Mơčun amăng prăp rơmet tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo ƀing ta tơlơi iâu laĭ brơi amăng sang Ơi Adai, prŏng ƀing ta amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Laih dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng jing kơ ƀing git gai wai lăng dŏ amăng tơpul pơala. Ta hơdơr iâu laĭ brơi jing kơ lơ 22 kơnh jing kơ pơanăp anai ñu či ruah glaĭ hlơi pô Ơi Adai dăp dưm brơi git gai wai lăng dŏ amăng tơpul pơala dơ̆ng. Ƀing ta ăt hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n. Klaih dơ̆ng ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ tơpul iâu laĭ Jrai hơbê ƀing ta. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn pha brơi tơlơi suaih pral amăng tơlơi akŏ pơjing ding kơna Ơi Adai. Ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ đơ kơ abih bang ƀing djru bruă tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Wơ̆t dơ̆ng ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, jing kơ hmâo dăp dưm brơi anih dŏ anŏ wai lăng kơ abih bang rĭm čô, kiăng kơ Ơi Adai djru brơi tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng. Laih dơ̆ng ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ rĭm tơpul git gai wai lăng amăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing djru bruă tha hrăl, laih đah mơi, laih dơ̆ng ƀing čơđai, hlăk ai hlăk krah, kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo. Laih ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n đơ kơ ƀing djru ƀing ta, laih hmâo tơlơi djru dram tơm ruă. Tui hăng hmâo čih đĭ hră amăng anai, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi jing met lĕ, ñu hmâo tơlơi ruă sui thŭn laih, kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ñu, tui hăng ñu čih đĭ, anŭn kiăng kơ ñu hmâo pran jua thâo gir ĕnh, abih bang. Anŭn kiăng ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi ñu mơ̆n. Met lĕ plơi Breng Dua. Ăt hmâo mơ̆n amăng anai jing kơ amĭ Hơyek, sang anŏ ñu, wơ̆t ană ñu, wơ̆t pô ñu mơ̆n. Tui hăng ñu čih lŏ anai ñu lĕ Dăm Khương, hmâo tơlơi ruă. Wơ̆t kơ ñu mơ̆n, ruă pơgrŭn, kiăng kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi ñu. Mơ̆ng anai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn iâu laĭ pơala brơi, tui hăng Yang Bơngăt Hiam črâo brơi iâu laĭ, rơkâo kơ. Kơkuh hăng pŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai klâo anom. Jing Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Jing Ơi Adai Yang pô hrih pơjing adai lŏn. Yang hmâo tơlơi dưi, Yang hmâo tơlơi mơsêh, Yang hơdip nanao hlŏng lar. Khua Yang ơi, mơguah anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, kiăng iâu laĭ pơala brơi tui hăng pô tơrgaih hơdră hmâo pơđah đĭ mơguah anai Khua Yang. Blung hlâo, drơi djru kâo pô pap brơi tơlơi dur mơ̆n wơ̆t ƀah soh sat gao ang anăp Ih, amăng tơlơi mĭn bruă ngă pran jua Ih thâo Ih pap brơi wơ̆t abih bang ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih. Gơmơi găn gao hơdip amăng năm hrơi phrâo rơgao. Tơlơi hơdip gơmơi rĭm mơnit mông, Ih thâo đaih đŏng Khua Yang, Ih pap brơi mơguah anai ƀing gơmơi nao anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih, kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam. Ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih hmâo pơtă pơtăn. Hlơi pô kiăng nao anăp Ih, khŏm nao ƀơi anăp Ih hăng pran jua klă rơgoh hiam. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai. Mông anai Khua Yang, rơkâo Ih djru tui hăng ƀing ană bă Ih hmâo pơđah čih đĭ amăng hră. Ơ Khua Yang, dua pŏk hră, ơ Khua Yang, kơnang Ih djru, met lĕ, hmâo tơlơi ruă, sui laih, ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru ñu, brơi ñu gir añ amăng tơlơi ruă nuă, ruă duăm. Laih anŭn Ih djru ñu čang hmâo tơlơi đaŏ, kơnang kơ Ih, kơjăp amăng Ih, thâo lui amăng abih bang tơlơi hơget kơnă krin amăng lăm pran jua ñu, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih tơlơi djru kơ amĭ Yet kar kaĭ mơ̆n đah đĭ tơlơi ruă nuă, laih hmâo tơlơi trŭn, kơnang Ih pô djru pơsuaih phlao brơi tui hăng tơlơi khăp pap Ih Khua Yang. Laih anŭn rơngiao mơ̆ng, ơ Khua Yang, dua čô ană bă Ih hmâo pơđah đĭ guah anai. Rơkâo Ih djru sang Ơi Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Ƀing ding kơna Ih pô pơtô, khua pô pơtô, ƀing git gai amăng bruă sang Ơi Adai Ih. Ih dŏ hrŏm, Ih wai lăng, Ih pơgang, Ih djru, yua kơ sang Ơi Adai Ih khŏm hmâo ding kơna Ih wai. Amăng sang Ơi Adai Ih anŭn hmâo ƀing tha sang yang, hmâo ƀing git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl rơmơi rơkơi. Rĭm boh sang Ơi Adai ñu leng kơ hmâo tơlơi anŭn. Ơ Khua Yang, grup tơpul anŭn git gai wai lăng ană triu Ih hmâo jao brơi, kiăng kơ sang Ơi Adai Ih dưi đĭ kơyar. Amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang, rơkâo Ih dŏ hơbĭt djru sang Ơi Adai Ih mơ̆ng kơdư truh pơ kơthŭng. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih dŏ hơbĭt. Amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi mơ̆n hmâo pĕh kơ 54 mơnuih, djuai mơnuih hơdip. Samơ̆ pĕh 54 djuai mơnuih hơdip anŭn gơmơi ƀu thâo tŭm ôh, ñu đaŏ kơ Ih agoh laih kă, ơ Khua Yang. Gơmơi kơnơ̆ng thâo ƀiă Khua Yang, samơ̆ Ih thâo abih tơlơi anŭn. Kâo Ih dŏ hơbĭt djru sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi pô. Ơ Khua Yang, dơ̆ng mơ̆ng ƀing ding kơna Ih, khua pô pơtô git gai wai lăng sang Ơi Adai Breng. Wơ̆t kơ dua čô djru bruă, ơ Khua Yang, ding kơna Ih Marian, wơ̆t sang anŏ ñu, ană bă ñu. Ding kơna Ih Ma Daniel, ñu pô wơ̆t sang anŏ ñu. Lơ 31, ơ Khua Yang, hmâo tơlơi dưm dăp mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Kiăng kơ jao bruă kơ ding kơna Ih Ma Daniel wai lăng sang Ơi Adai plei Bruk Ngol. Ñu či tơbiă đĭ mơ̆ng sang Ơi Adai Breng gơmơi, čang rơmang Ih djru ñu, sang anŏ ñu, ană bă ñu, nao pơ anih anŭn. Hmâo tơlơi mơyŭn hiam mơ̆ng Ih pô dưm dăp hmâo jao brơi Khua Yang. Mơ̆ng rŏng mơ̆ng anŭn dơ̆ng hlơi či sang Ơi Adai klôm či brơi rai djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi, gơmơi ƀu thâo ôh. Tui hăng ding kơna Ih hmâo pơthâo laih hlâo, hmâo pĕh 10 čô či rai pơ ƀao Ia Dêr ƀing gơmơi. Čang rơmang Ih pô djru dưm dăp brơi bruă anŭn. Gơmơi kơnơ̆ng čang rơmang, gơmơi kơnơ̆ng kơ kwưh rơkâo, gơmơi kơnơ̆ng iâu laĭ, kơnơ̆ng kơ bơni Ih, yua kơ bruă Ih tŏng krah ƀao Ia Dêr. Laih anŭn sang Ơi Adai Breng jing anih ñu prŏng biă mă, čang rơmang hmâo lu ƀing ding kơna Ih rai laih mă bruă, kiăng pơdơ̆ng pơjing amăng sang Ơi Adai Ih Khua Yang. Kâo Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang pô pơtô pơyơr, laih tơl ding kơna Ih, ơi Lina, ơi Tuñ, ơi Bưk, djru sang Ơi Adai Than, ding kơna Ih, ơi Tuñ gah B3, ding kơna ơi Lina gah B2 adih. Ơ Khua Yang, ding kơna ơi Bưk, laih gah thị trấn B7, B4, jing klâo boh anih anŭn ñu djru prŏng biă mă, ơ Ama, čang rơmang pơanăp anai, jing hmâo mơnuih nao djru hrŏm hơbĭt, čang kơ bruă Ih dưi đĭ kơyar Khua Yang. Kâo Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang 12 čô tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng, kiăng hmâo djru bruă hrŏm hơbĭt ding kơna Ih, laih djru mơ̆n abih bang ƀing tơpul git gai hlăk ai čơđai hlăk krah, ƀing tha hrăl rơmơi rơkơi rơkah sang Ơi Adai Breng, wơ̆t kơ ƀing djru bruă amăng plơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, laih anŭn djru abih bang phung ƀing djru đaŏ ană bă Ih. Hmâo ruah hmâo iâu laih rĭm čô ƀing gơmơi, Ih dưm dăp hmâo jao bruă yom pơphan, đa bruă anai bruă adih, đa bruă kih sang, đa bruă tơnă asơi, đa bruă jak jum, đa bruă wai se. Laih lu bruă Ih pơdưm dăp brơi. Gơmơi kơnơ̆ng kơ bơni hơơč kơ Ih, dôm thŭn rơgao ƀing sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ih hmâo pran jua. Hăng pran jua hơ̆k kơdơ̆k mơak mă bruă Ih, tơdang hmâo tơlơi pơjơnum prŏng amăng krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, ƀing gơ̆ hăng abih pran jua tuh yuh djru bruă kiăng kơ rĭm čô dưi mă tŭ tơlơi bơni mơ̆ng Ih pô, ơ Khua Yang. Djru mơ̆n ơ Khua Yang, lơ 21, 22, ăt dŏ hmâo mơ̆n tơlơi pơjơnum prŏng rah sang Ơi Adai Breng. Čang rơmang djru ƀing ayŏng adơi amai adơi, rai pơwih pơwang, rai jak jum, tơlơi tŭ jum kơ ƀing ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, bĕ kơ 500 čô mơnuih rai jơnum pơ lơ anŭn kơnang Ih pô dŏ hơbĭt laih djru. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua, dŏ hrŏm hăng tơpul pơgă pơgơ̆r git gai ding kơna Ih, mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, ăt hmâo rai pơgop hơbĭt, kiăng kơ ruah glaĭ kơ tơpul pơala, kơ war Gia Lai, ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang Ơi Adai. Rơkâo Ih pô djru mơ̆n rĭm boh tỉnh hmâo tơpul pơala, đa Jrai, Bahnar, wơ̆t kơ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng Khua Yang Ih dŏ hơbĭt, ơ Khua Yang Ama. Mơguah anai Khua Yang kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, iâu laĭ pơala brơi dôm ta tơlơi anŭn. Rơkâo Ih mơ̆n iâu laĭ pơala brơi hơget dŏ kơƀah amăng krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi či ngă bruă pơanăp anai. Čang Ih pô dŏ hrŏm laih djru hăng tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Kâo pơyơr jao tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ ƀơi tơngan Ih pô mông anai. Bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, laih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 425. Kiăng kơ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, tha sang yang mă tơlơi pơyơr. Bơni kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, pran jua. Adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng, rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi mă tơlơi pơyơr, rơkâo ơi Đưnh, Ama Juin, ơi Thuin, amĭ Đan. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh 132. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ tha sang yang Ơi Adai, pơyơr jao gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama hơi. Tơlơi khăp Ih prŏng prin biă mă, gơmơi ƀu dưi hmâo ôh Ama. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi, yak rơbat amăng sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih ăt pha brơi tơlơi suaih pral gơmơi rĭm čô dưi rai ƀơi sang yang, dŏ ƀơi plă rơkai hiam klă Ih, kơkuh pơpŭ Ih ƀơi yang guah anai Ama. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n ơ Khua Yang, hmâo pha brơi tơlơi hơdip gơmơi ƀơi guah anai ăt dưi truh rĭm čô gơmơi. Ơ Ama ơi, gơmơi rơkâo tơlơi pap Ih, pap drap brơi tơlơi hơdip đa gơmơi ƀơi anăp Ih ƀu djai djơ̆ ôh, gơmơi găn nanao tơlơi gleh, tơlơi bơngơ̆t, tơlơi ƀlơ̆ng, amăng tơlơi pơmĭn pơhiăp, pơruă nao anăn Ih. Rơkâo tơlơi pap Ih, pap brơi kơ rĭm čô gơmơi. Mông anai ơ Khua Yang, Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ, Hơdôm ană bă Ih pơyơr đĭ, bah dlăk ñu, pran jua ñu, bơni kơ Ih. Mông anai ơ Khua Yang, ñu thâo abih tơlơi hơdip, angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, abih bang mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah. Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao. Ơ Khua Yang, phara wih wăng, phara mă bruă, phara hyu duah, tơdang Ih pha brơi kơ ñu. Đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa ngă nai kai, ngă công nhân cao su, lu mơta Ih pha brơi kơ gơmơi, črăn gơmơi rĭm čô ñu phara phara. Ƀơi guah anai ơ Khua Yang, ñu anăp nao hăng tơlơi bơni hơơč Ih. Ơ Ama, amăng kơthŭng anŭn Ih ƀuh laih. Đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr hăng hơget kơ ñu hmâo tŭ mă. Ơ Khua Yang, rĭm hrơi, đơđa pơyơr sa črăn amăng 10. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi khăp Ih, tơlơi mơyŭn hiam, tơlơi pap drap Ih, hơơč mơyŭn brơi kơ rĭm čô gơmơi, mơ̆ng tơlơi hơdip asar truh kơ tơlơi đaŏ, nanao kiăng hmâo tơlơi kơjăp, nanao kiăng thâo hơdơr bơni kơ Ih, tơdang Ih pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn. Ơ Ama, čang rơmang Ih tuh brơi tơlơi hiam, hơget ană bă Ih hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn. Rơkâo kơ tơlơi khăp Ih mơ̆n, ơ Khua Yang, dưi djru kơ tơpul akŏ mơjing amăng tha sang yang. Thâo yua gơnam anŭn ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih čang. Ơ Khua Yang, mông anai gơmơi pơyơr đĭ dram gơnam anai kơ Ih, čang rơmang Ih mă tŭ yua tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Ama. Gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng rơkâo kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 181. 172, pap ñe. Bơni kơ ƀing ta tal. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ sa čô đŏk, tha sang yang Ama Ngŏk. Hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 39, mă črăn 7 truh kơ 20. Rơkâo tha sang yang Ama Ngŏk đŏk. Kâo pơđŏk mơ̆ng hră boh hiăp Ơi Adai, Čơdơ̆ng Phŭn, črăn 39, lan 7 truh kơ 20. Tơdơi kơ khul bruă anŭn, bơnai khua Yôsep mơ̆ hơr kơ Yôsep laih anŭn laĭ: Rai đih hăng kâo, đih bĕ hăng kâo. Samơ̆ Yôsep hơngah laih anŭn laĭ: Ih lăng bĕ, khua kâo ƀu hiơ̆k bơngơ̆t dơ̆ng ôh kơ sa mơta bruă hơget amăng sang anai. Ñu hmâo jao brơi laih kơ kâo wai lăng abih bang dram gơnam ñu hmâo. Amăng sang anai ƀu hmâo hlơi prŏng hloh kơ kâo ôh. Laih anŭn khua kâo ƀu ñă pioh ôh sa mơta bruă hơget hăng kâo. Samơ̆ rơngiao kơ ih, yua kơ ih jing bơnai ñu. Hiư̆m kâo khĭn ngă tơlơi sat ƀai prŏng kar hăng anai, laih anŭn ngă soh hăng Ơi Adai? Rĭm hrơi ñu plư Yôsep. Samơ̆ Yôsep hơngah ƀu kiăng đih hrŏm hăng ñu ôh. Hmâo sa hrơi Yôsep mŭt amăng sang kiăng mă bruă, yua kơ ƀu hmâo ôh sa čô mơnuih amăng sang anŭn. Anŭn yơh bơnai khua ñu mă ao dui ñu hăng laĭ: Rai đih hăng kâo bĕ. Yôsep lui hĭ ao ñu amăng tơngan bơnai khua ñu. Ñu đuaĭ hĭ pơ rơngiao. Tơdang ñu ƀuh Yôsep lui hĭ ao gơ̆ amăng tơngan ñu laih anŭn ñu đuaĭ hĭ pơ rơngiao, ñu iâu ƀing mơnuih amăng sang ñu laih anŭn laĭ tui anai: Lăng bĕ mơnuih Hêbrơ, pô rơkơi kâo hmâo ba glaĭ, hmâo ngă pơmlâo laih hăng ƀing ta. Ñu rai pơ kâo kiăng đih hăng kâo, samơ̆ kâo hmâo ur kraih hĭ. Tơdah ñu hmư̆ kâo ur kraih, săp kraih, Ñu lui ao ñu pơ kâo laih anŭn đuaĭ kơdŏp pơ rơngiao. Ñu ñă pioh ao Yôsep ƀơi ñu hlŏng truh hrơi khua Yôsep glaĭ pơ sang. Laih anŭn ñu ăt yua mơ̆n boh pơhiăp kar hăng hlâo kiăng pơhiăp hăng rơkơi ñu. Pô hlŭn mơnuih Hêbrơ ih hmâo ba glaĭ pơ sang, hmâo rai laih pơ kâo kiăng kơ ngă pơmlâo kâo. Samơ̆ tơ kâo ur kraih, ñu lui hĭ ao ñu pơ kâo, giŏng anŭn ñu đuaĭ tơbiă pơ rơngiao. Tơ khua Yôsep hmư̆ tơlơi bơnai ñu anai, bơnai ñu ruai: Pô hlŭn ih hmâo ngă laih kơ kâo kar hăng anŭn, ñu hil biă mă. Khua Yôsep mă krư̆ Yôsep amăng sang mơnă, anih arăng krư̆ ƀing mơnă pơtao. Anŭn yơh Yôsep dŏ hĭ amăng sang mơnă. Ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta jum hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna. Ƀing ta ăt tơdơ̆ng. Mông anai kâo kiăng kơ đŏk glaĭ kơ ƀing ta amăng jơlan 9 B mơčih tui anai: Hiư̆m kâo khĭn ngă tơlơi sat ƀai prŏng kar hăng anai, laih anŭn ngă soh hăng Ơi Adai? Sa rem ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta, kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo pha brơi tơlơi mơyun yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing ƀing ta hmâo mông kiăng kơ hrŏm hơbĭt kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Guah anai jing tal tuč kâo mă bruă Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng anih sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta anai. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, sa čô hmâo iâu laĭ, hmâo ră nao. Tơdang ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh amăng lơ 31 blan 8 anai mơ̆n. Laih anŭn kâo či nao amăng anih mă bruă Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ hơdră anai. Bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ kâo găn amăng 4 thŭn djru bruă amăng anih kơkuh pơpŭ ƀing ta anai. Tơdang ră glaĭ, ruai glaĭ, ƀing ta hmâo mơ̆n ƀuh ñu lu cảm xúc biă mă yơh. Wơ̆t dah hiư̆m pă, rĭm čô ding kơna Ơi Adai truh kơ gưl ăt đuaĭ nao djru bruă amăng anih pơkŏn kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t glaĭ kơ tơlơi hrăm ƀing ta yăm mơguah anai. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih sa čô tha sang yang hmâo đŏk găn kơ ƀing ta amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn, črăn 39, mă mơ̆ng črăn 7 truh kơ 20. Ră nao kơ tơlơi hơdip Yôsep. Kâo đaŏ sĭt, tơdang ră nao kơ tơlơi hơdip Yôsep anai, mă mơ̆ng sa čô čơđai truh kơ hlăk krah hlăk ai, tha hrăl, ƀing ta leng kơ hrăm găn laih kơ tơlơi hơdip Yôsep. Wơ̆t dah tui anŭn, yăm mơguah anai sa wơ̆t dơ̆ng ƀing ta kiăng kơ pơhơdơr glaĭ kơ anăn Yôsep anai. Ƀing ta kiaŏ tui hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 39, mă mơ̆ng jơlan 7 truh kơ 20 anai. Ƀing ta kơnơ̆ng ră nao amăng dôm jơlan boh hiăp anai đôč. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta yăm mơguah anai, anŭn jing Yôsep huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Tơdang ƀing ta đŏk ten ñen mă mơ̆ng jơlan 7 truh kơ 20. Ƀing ta či ƀuh lu tơlơi hrăm biă mă amăng jơlan boh hiăp anai. Amăng hơdôm nhân vật ƀing ta či hrăm amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơdang ƀing ta đŏk rơnang, đŏk pơmĭn nao kơ tơlơi hơdip thực tế ƀing ta rĭm hrơi, ƀing ta či ƀuh lu biă mă tơlơi hrăm brơi kơ ƀing ta pô. Yôsep huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Dua mơta tơlơi ƀing ta či pơhiăp nao amăng yang mơguah anai. Tơlơi tal sa, Yôsep pơrơđah bruă ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Yôsep ñu pơrơđah bruă ngă ñu hiư̆m pă amăng tơlơi ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Tơdang ƀing ta đŏk amăng jơlan 12, ƀing ta ƀuh rơđah. Boh hiăp čih tui anai: Anŭn yơh bơnai khua ñu mă ao, dui ñu hăng laĭ: Rai đih hăng kâo bĕ. Samơ̆ Yôsep lui hĭ ao ñu amăng tơngan bơnai khua ñu, ñu đuaĭ hĭ pơ rơngiao. Boh hiăp anai ƀu hmâo hling hlang kơ ƀing ta ôh. Anai ƀing ta pơmĭn, ơ, anai gơmơi hrăm lu laih, hlơi mă ƀu thâo. Yôsep hăng bơnai khua ñu jing Phôtipha. Bơnai khua ñu plư ñu, kiăng kơ đih hrŏm hơbĭt ñu. Yôsep đuaĭ, Yôsep ƀu ngă soh ôh, năng ai ƀing ta hluh ñu dŏ anŭn. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng anai lĕ, ƀing ta či ƀuh rơma mơta bruă ngă Yôsep găn kơ tơlơi ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Amăng jơlan 12 anai ƀing ta ƀuh Yôsep lui hĭ ao ñu. Amăng boh hiăp ao anai hơget tŭ yua? Yôsep pơrơđah bruă ñu huĭ pŭ, ñu laĭ tŭ rơngiă ao. Pap ñe amăng ƀing ta anai tui hăng kâo thâo lĕ hmâo ƀing ayŏng adơi Yuan mơ̆n, anŭn yơh kâo kiăng kơ hiăp sa boh tơlơi hiăp Yuan ƀiă ƀiă kiăng kơ ayŏng adơi ƀing ta hluh. Ñu laĭ thà mất áo chớ không phạm tội cùng Chúa. Hiam hloh rơngiă ao. Samơ̆ kâo ăt ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Ƀing ta či pơmĭn, ƀing ta či tơña. Ao đôč, hơget yom amăng anai? Djơ̆ bĕ. Yôsep sẵn sàng lui hĭ rơngiă ao ñu. Ta laĭ ao anŭn hơget tŭ yua, ao anŭn hơget nua ñu yom, ao anŭn hơget kiăng ƀing ta ră nao. Kâo kiăng ƀing ta thâo, amăng rơnŭk anai, amăng rơnŭk anŭn, ao ñu yom biă mă yơh. Pô hlơi ñu dưi hmâo sa blah ao, ƀôdah dua blah ao, kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih. Anŭn jing yom yơh. Arăng dưi laĭ ao ñu ƀu phrâo ôh. Gia tài kơ sa čô pô anŭn. Tui anŭn yơh, Yôsep thà rơngiă ao, ñu ăt ƀu kiăng kơ soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Amăng boh hiăp anai ƀing ta áp dụng tơlơi hơdip thực tế ƀing ta hiư̆m pă. Ao anai ƀing ta ƀu hiăp nao kơ ao ƀing ta ƀuh anai ôh. Ao Việt Tiến, ao Việt Tân, ao Việt Trung, ƀôdah ao hơget ôh. Ao anai kiăng laĭ, ñu laĭ thà ƀing ta kơƀah gơnam tam, kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, thà ƀing ta dŏ amăng tơlơi hin, tơnap tap, samơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta ăt ƀu soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Anai jing boh hiăp kiăng kơ pơhiăp nao kơ mrô tal sa bruă Yôsep hmâo pơrơđah bruă ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Hơget dơ̆ng, Yôsep tŭ rơngiă hing anăn. Tơdang pơhiăp boh hiăp Yuan ñu ƀuñ hloh: Thà mất danh dự. Hloh kơ ñu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Ƀing ta thâo laih, sang anŏ Phôtipha, ñu pơyom biă mă Yôsep. Gơñu khăp biă mă Yôsep. Samơ̆ ră anai, kâo đŏk brơi ƀing ta, bơnai Phôtipha ñu hmâo hiăp tui anai amăng jơlan 14. Ñu iâu ƀing mơnuih amăng sang ñu, laih anŭn laĭ tui anai: Lăng bĕ mơnuih Hêbrơ, pô rơkơi kâo hmâo ba glaĭ, hmâo ngă mlâo laih kơ ƀing ta. Ñu rai pơ kâo kiăng đih hăng kâo. Samơ̆ kâo hmâo ur kraih hĭ. Tơdah ñu hmư̆ kâo ur hăng asăp kraih, ñu lui ao ñu ƀơi kâo, laih anŭn đuaĭ kơdŏp pơ rơngiao. Ƀing ta lăng ƀuh mơ̆ng anai. Hlâo kơ anŭn, Yôsep ñu hmâo tơlơi hiăp glaĭ: Kâo ƀu dưi ngă ôh bruă soh prŏng anai. Samơ̆ mơ̆ng anai, Yôsep ñu hmư̆ bơnai Pôtipha hiăp hăng dưm tơlơi soh ñu hrup anai. Ta ƀuh jơlan tŏ tui hiư̆m pă? Yôsep ƀu hmâo tơlơi hiăp bênh vực pô ñu dơ̆ng tah. Yua kơ pô đah kơmơi anai hiăp gao đơi. Mơ̆ hiăp Yuan lĕ hiư̆m pă? Ngă brơi kơ Yôsep nghẹn lời. Ƀu thâo yua boh hiăp hơget dơ̆ng kiăng kơ hiăp glaĭ kơ bơnai Phôtipha dơ̆ng tah. Ta bơni kơ Ơi Adai yom pơphan, Yôsep ƀu hmâo hiăp glaĭ hăng bơnai Phôtipha ôh. Yôsep ñu jao brơi kơ Ơi Adai. Thà mất danh dự, chớ không phạm tội cùng Chúa. Rơngiă hing anăn kâo tơmơ̆n hlâo anŭn. Sang anŏ Phôtipha khăp kâo, pơyom anăn kâo. Ră anai ñu dưm dăp kâo hiư̆m pă, ñu ngă mlâo kâo hiư̆m pă tơmơ̆n. Kâo ăt ƀu kiăng kơ ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Ƀơi anai hiư̆m pă? Abih bang sang anŏ Phôtipha hil biă mă, thất vọng biă mă hăng Yôsep. Ñu ƀu lăng yom dơ̆ng tah Yôsep. Mơ̆ng anŭn, bơnai Phôtipha ăt dưm thêm dơ̆ng. Lăng ƀô̆ mơta ñu rơhaih hông, hiam mơ̆n dah. Samơ̆ ngă sa bruă soh prŏng đơi. Có thể bơnai Phôtipha hiăp thêm tơlơi anŭn dơ̆ng. Dưm dăp tơlơi soh. Ngă mlâo anăn Yôsep. Yôsep sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Ñu thà mất danh dự ñu. Ñu ăt ƀu kiăng kơ ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Wơ̆t dah ñu tŭ arăng iâu vu oan. Arăng sỉ nhục ñu hiư̆m pă. Ñu ăt ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Tal klâo hiư̆m pă dơ̆ng. Yôsep tŭ rơngiă tơlơi khăp amăng sang anŏ Phôtipha. Ñu laĭ mất tình cảm amăng sang anŏ. Thà mất tình cảm, chớ không phạm tội. Hiam hloh rơngiă tơlơi khăp. Samơ̆ ƀu kiăng soh glaĭ hăng Ơi Adai. Ta thâo laih Yôsep, ñu jing sa čô mơnuih Phôtipha khăp hăng hơah in biă mă yơh, jăng kơ kơnang ñu. Abih bang sang anŏ Phôtipha ăt khăp kơ Yôsep. Yôsep ñu hmâo ngă sa bruă hiam biă mă yơh hăng sang anŏ Phôtipha. Mơ̆ng anŭn, ta ƀuh laih Phôtipha khăp Yôsep mơ̆n, sang anŏ ñu khăp Yôsep mơ̆n, wơ̆t kơ bơnai Phôtipha ăt hmâo tơlơi khăp ñu hăng Yôsep, wơ̆t dah tơlơi khăp anŭn ƀu găl keh ôh. Kiăng laĭ sang anŏ ñu khăp Yôsep. Wơ̆t dah tui anŭn, Yôsep ăt ƀu ngă pơmơak ñu kiăng kơ dưi ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Yôsep ƀu hmâo chấp nhận kiăng kơ nê kơ bơnai Phôtipha đôč, ăt ngă soh hăng Bơnai Phôtipha đôč ƀu hmâo hrup anŭn ôh. Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta gleh yua, ƀing ta nê pơyom kơ pô anai, ƀing ta ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Kâo ră kơ ƀing ta sa tơlơi ră. Hmâo sa čô gơyut kâo dua gơmơi dŏ amăng anih Malaysia tih. Pô anai ñu tŭ mă tơlơi đaŏ pơ Malaysia. Ñu dŏ bơnai hăng čar Việt Nam ta mơ̆n pơ Malaysia tih. Dua gơ̆ bơnai ñu tŭ mă tơlơi đaŏ. Dua gơñu huĭ pŭ Ơi Adai biă mă yơh. Ñu jing Yuan Nghệ An. Tơl dua gơñu glaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, mơ̆ng Malai tih glaĭ pơ Việt Nam. Ta thâo laih amăng anih Nghệ An kiăng kơ hmâo tơlơi đaŏ ƀu amuñ ôh. Dua ñu glaĭ, laih anŭn djơ̆ hrơi ama ñu djai mơ̆n. Dua gơ̆ bơnai ñu rơmet, sut sang ƀôdah ngă djru bruă amăng tơlơi djai truh kơ ama ñu. Tơlơi phiăn Yuan ƀing ta thâo laih. Tŏ ñang, kơkuh ñang, hăng pioh mơnơ̆ng ƀơ̆ng brơi kơ tơlơi djai truh anŭn. Samơ̆ dua gơñu hơngah ƀu kiăng tŏ ñang, ƀu kiăng kơ kơkuh glaĭ ôh. Amăng abih bang ayŏng amai adơi ñu, amăng sang anŏ ñu. Đơđa djă tơkai, đơđa djă tơngan, laih mă ñang ĕp dua ñu kiăng kơ kơkuh ơi yă ñu, kơkuh kơ amĭ ama ñu. Dua ñu khut khat, ƀu kiăng kơ soh glaĭ hăng Ơi Adai. Mă mơ̆ng anŭn, amĭ ñu mă hră boh hiăp dua ñu djă anŭn. Hăng laĭ, dua gih ruah wă. Gih ruah tơlơi khăp sang anŏ hăng gih. Dua gih khŏm tŏ ñang, khŏm kơkuh tui hăng tơlơi juăt sang anŏ ta. Tơdang dua gih ruah tơlơi đaŏ gih anŭn, djă ba bĕ hră anai, ñu glŏm laih hră. Dua čô gơ̆ bơnai anai, jing ană bă ñu, ruah kơ hră anŭn hăng đuaĭ. Wơ̆t dah ñu rơngiă hĭ tơlơi khăp amăng sang anŏ, dua gơñu ƀu kiăng kơ ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Tơlơi khăp ñu jing sa bruă yom. Samơ̆ tơdang tơlơi khăp anŭn kiăng kơ ngă brơi ƀing ta soh, anăm ôh ƀing ta gưt tui ñu. Tal pă, Yôsep pơrơđah bruă ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai, ñu tŭ rơngiă bruă ngă. Thà mất công ăn việc làm, chớ không phạm tội cùng Chúa. Hiam hloh rơngiă bruă ngă. Rơngiă bruă ngă hiam hloh. Kâo ăt ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Ƀing ta thâo laih, Yôsep arăng sĭ rai ñu ngă hlŭn pơ čar Êjip. Yôsep ñu dŏ ataih mơ̆ng amĭ ama. Yôsep ñu dŏ ataih mơ̆ng plei pla. Yôsep ƀu hmâo hlơi ôh kiăng kơ kơnang. Yôsep dŏ amăng čar tač rơngiao. Ră anai ƀing ta thâo laih, Yôsep ñu hmâo bruă ngă hơđơ̆ng, bruă ngă hiam klă. Anŭn ñu hmâo djru bruă amăng sang anŏ Phôtipha. Ñu hmâo bruă ngă ổn định. Samơ̆ amăng anai hiư̆m pă? Yôsep ñu laĭ thà rơngiă bruă ngă anŭn, huĭ ñu soh glaĭ hăng Ơi Adai. Yôsep pơmĭn, kâo rơngiă bruă ngă tơ mơ̆n, kâo ƀu gưt tui hăng ngă soh bơnai khua kâo ôh. Ƀu kiăng ngă soh hăng Ơi Adai ôh. Ñu laĭ thà mất công ăn việc làm, chớ không phạm tội cùng Chúa. Wơ̆t dah kâo ƀu dưi ngă bruă dơ̆ng tah amăng anih sang Phôtipha, kâo ăt ƀu ngă soh hăng Ơi Adai ôh. Kâo ăt ƀu nao đih hrŏm hơbĭt hăng bơnai Phôtipha ôh. Ƀing ta thâo laih. Hmâo lu rơnŭk rơgao. Hmâo lu ƀing mơnuih hăng rơbâo hăng klăk mơnuih sẵn sàng tŭ rơngiă bruă ngă ñu. Samơ̆ ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Ƀu lui pơjơnum kơkuh pơpŭ. Hmâo lu ƀing mơnuih ñu dưi găn kơ rĭm rơnŭk rơgao. Ñu sẵn sàng rơngiă bruă ngă ñu. Ñu sẵn sàng ruah tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ruah bruă huĭ pŭ kơ Ơi Adai, hloh kơ bruă ngă. Kâo hơdơr glaĭ sa čô ding kơna Ơi Adai ñu ruai. Hmâo sa čô ñu huĭ pŭ Ơi Adai biă mă yơh pô anai, amăng čar tač rơngiao tih. Ñu jing pô djru bruă rong wai ƀing čơđai anet. Hmâo sa hrơi ñu rong wai hăng ƀing čơđai anet anŭn. Ngă hiư̆m pă thâo, pô čơđai anŭn rơbuh. Tă hĭ akŏ ñu ƀơi lŏn. Pô čơđai anai mơjŭ. Yang mơguah anŭn ñu ƀuh kơ ƀơi athơi ñu anai. Brơ̆p ñu hmâo mao, ñu laĭ mao tím thâo. Klih yua kơ pô anai ñu jŭ, ñu tăm. Ƀu găn ƀuh đơi ôh. Ñu brah samơ̆ tơl yang hrơi klăm. Ñu hrŏ hĭ, ñu abih hĭ. Ƀing čar tač rơngiao ƀing ta thâo laih, tơdang ană bă ñu glaĭ, amĭ ama ñu juăt hmâo tơlơi tơña. Hiư̆m pă dăm, hiư̆m pă mŏ. Ih nao rơnŭk rơnua ƀĭ, mơak ƀĭ. Ñu tơña kơ ƀing ană bă. Tơña kơ nai ñu ba glaĭ anŭn. Pô anai hăng tơlơi hơdip huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Ñu dơ̆ng pơdŏp ƀu mơ̆n. Yua kơ mơguah lĕ ƀuh amăng athơi ñu brơ̆p hăng ñu brah. Samơ̆ klăm anŭn ñu hrŏ hĭ ñu abih laih, ƀu ƀuh dơ̆ng tah. Tơdang ñu dŏp lĕ pô sang ăt ƀu thâo ôh. Yua kơ ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Tha rơngiă bruă. Kŏn hơn ñu ngă soh hăng Ơi Adai. Giŏng anŭn pô anai ƀu hmâo bruă dơ̆ng tah, yua kơ amăng čar tač rơngiao ƀing ta thâo laih, ñu tơpă biă mă. Pô sang đuaĭ laih kơ pô anai bruă ngă ñu. Sẵn sàng chấp nhận bruă, rơngiă bruă. Yôsep kar kaĭ mơ̆n. Ñu dŏ ataih mơ̆ng amĭ ama. Ñu dŏ ataih mơ̆ng sang anŏ. Ñu ƀu hmâo laih ôh kơnang. Tơdang ƀing ta pơmĭn mơ̆n. Ôh, đih hrŏm hơbĭt huai ôh dah. Tơdang ƀu đih hrŏm hơbĭt ôh bơnai Phôtipha anai. Huĭ ƀing ta rơngiă bruă. Hmâo lu ƀing mơnuih klih yua kiăng kơ hmâo bruă, sẵn sàng ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Sẵn sàng hạ thấp drơi jăn pô ñu. Kơ hrơi ƀing ta hmâo sa tơlơi sĭt. Pô anai sa čô ƀing đaŏ. Ñu ngă sa bruă amăng anih anŭn kâo ƀu kiăng ră kơ bruă hơget ôh. Hmâo sa hrơi, amăng anih anŭn pô giám đốc ñu, iâu kơ pô đah kơmơi dra hiam. Ñu laĭ biă anai, ih ƀu bruă amăng anih anai dơ̆ng tah, yua kơ hmâo pô pơkŏn hmâo bằng cấp hloh kơ ih. Pô anai anăn anai, tơlơi anai dih. Samơ̆ pô giám đốc anŭn hmâo tơlơi hưp ham mơ̆n. Hưp ham kơ gah asar đeh. Ñu laĭ tơdang ih đih hrŏm hơbĭt kâo, kâo brơi ih dŏ bruă. Pô anai ñu thâo krăn ñu sa čô mơnuih đaŏ, samơ̆ sẵn sàng ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai yua kơ bruă ngă. Yôsep sa čô mơnuih hiư̆m pă? Sẵn sàng rơngiă bruă tơ mơ̆n, ƀu mă bruă brơi kơ sang Phôtipha tơ mơ̆n. Ñu ăt ƀu kiăng kơ soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Mrô rơma, tŭ rơngiă tơlơi rơngai. Amăng jơlan 20. Khua Yôsep mă krư̆ hĭ Yôsep amăng sang mơnă. anih arăng krư̆ ƀing mơnă pơtao. Anŭn yơh Yôsep dŏ hĭ amăng sang mơnă. Dŏ amăng sang mơnă anŭn hơget hmâo tơlơi rơngai dơ̆ng? Tơdang ƀing ta đŏk ten ñen ƀing ta ƀuh tơlơi anai. Dŏ amăng sang mơnă ƀu hmâo tơlơi rơngai dơ̆ng tah. Khua ñu, mă ñu, pioh ñu amăng sang mơnă. Yôsep ƀu hmâo tơlơi rơngai dơ̆ng tah. Yôsep dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Wơ̆t dah hrup anŭn, Yôsep ăt hơdip huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Thà mất tự do, nghĩa là thà vào tù, chớ không phạm tội cùng Chúa. Tơlơi Adoh Đăp mrô 105, jơlan 18 hmâo hiăp thêm dơ̆ng. Yôsep arăng anuh ñu, anuh hĭ tơkai gơ̆, kă jal pơsơi ƀơi tơkuai ñu. Samơ̆ Yôsep ñu laĭ thà mất tự do, thà vào tù, chớ không phạm tội. Ta bơni kơ Ơi Adai. Anai jing rơma mơta. Yôsep pơrơđah ñu jing sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta kiăng pơhơdơr. Mrô sa hiư̆m pă? Thà rơngiă hĭ ao ñu. Ƀôdah yom hăng Yôsep. Samơ̆ Yôsep ăt ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Mrô dua, thà arăng ƀôi ñŏ ñu, dưm dăp tơlơi soh ñu. Ngă hĭ anăn ƀu hiam hăng Yôsep, Yôsep ăt ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Mrô klâo hiư̆m pă? Thà rơngiă hĭ tình cảm tơlơi khăp amăng sang anŏ Phôtipha. Hloh kơ ñu huĭ ñu ngă soh hăng Ơi Adai. Pă hiư̆m pă? Thà rơngiă bruă ngă ñu, ñu ăt ƀu ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Rơma, thà ñu rơngiă hĭ tơlơi rơngai tŭ dŏ amăng sang mơnă, Yôsep ăt ƀu ngă soh glaĭ ôh hăng Ơi Adai. Tơnăm mrô dua prŏng. Mơyŭn mơ̆ng bruă Yôsep ñu pơrơđah ñu jing sa čô mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai. Hiư̆m pă? Yôsep hmâo mă tŭ tơlơi mơyŭn mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai hmâo brơi Yôsep tơlơi mơyŭn amăng rơnŭk anai. Ƀu djơ̆ tơguan Yôsep đĭ plei hiam ôh. Mŭt amăng plei hiam ôh, amăng rơnŭk anŭn mơtam yơh. Hlâo anŭn, Yôsep rơngiă sa blah ao. Ră anai, Yôsep dưi buh mă ao pơtao. Rơngiă sa blah ao. Samơ̆ mông anai ƀing ta dưi laĭ, Yôsep ñu hmâo dôm pluh blah, ƀôdah dôm tuh blah ao yom mơ̆ng pơtao. Hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 41, črăn 42 laĭ tui anai: Pharaôn toh hĭ rơbưn gru kơđŏm amăng tơngan, laih anŭn čŭt ƀơi tơngan Yôsep. Pơđar arăng buh brơi Yôsep ao ngă hăng bơnal hơbuă, laih anŭn bak brơi tơkuai ñu sa ară ñŭ mah. Rơngiă ao. Samơ̆ Yôsep hmâo mă glaĭ ao yom mơ̆ng pơtao dơ̆ng. Dua, rơngiă hing anăn hiam blung hlâo anŭn. Ñu laĭ mất danh dự. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă? Ñu jing sa čô mơnuih, amăng hiăp Yuan laĭ vinh dự. Vinh dự tŏ tui pơtao hlơi? Pơtao Pharaôn. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 41, črăn 43. Pharaôn brơi Yôsep đĭ rơdêh aseh, pioh brơi kơ pô tal dua tŏ tui ñu. Laih anŭn hmâo mơnuih nao hlâo ur ƀơi anăp ñu, tŏ tơŭt bĕ. Tui anŭn, ñu brơi gơ̆ wai lăng abih čar Êjip. Hlâo anŭn hiư̆m pă? Yôsep arăng ngă mlâo anăn ñu. Ră anai, Yôsep ñu vinh dự biă mă. Amăng boh hiăp anai lăng, Ñu tơlơi vinh dự ñu anai, tŏ tui Pharaôn. Boh hiăp anai kiăng laĭ. Tơdang ană plơi pla ƀuh Yôsep đĭ hrŏm hơbĭt se rơdêh seh anai, hrŏm hăng hơbĭt pơtao Pharaôn. Ngay cả Phôtipha, ngay cả bơnai Phôtipha, ăt čon ŭt hăng kơkuh kơ Yôsep. Hlâo anŭn mất danh dự, ră anai ñu dưi hmâo vinh dự. Klâo. Rơngiă tơlơi khăp hă? Ră anai Ơi Adai brơi Yôsep hmâo tơlơi khăp lu hloh anŭn dơ̆ng, tơlơi khăp mơ̆ng pơtao Pharaôn. Čơdơ̆ng Phŭn črăn 41, črăn 44 hmâo laĭ tui anai: Kâo jing Pharaôn, samơ̆ tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi pơđar mơ̆ng ih, tui anŭn ƀu hmâo ôh sa čô mơnuih amăng čar Êjip anai dưi pơpư̆ pơgơi tơkai tơngan ñu. Yom biă mă. Tơlơi khăp Pharaôn brơi kơ Yôsep. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi pơđar mơ̆ng ih, Pharaôn pơyom pơpŭ brơi kơ Yôsep. Tơdang ƀu hmâo ôh tơngan mơ̆ng ih, tui anŭn ƀu hmâo ôh sa čô mơnuih amăng čar Êjip anai dưi pơpư̆ pơgơi tơkai tơngan. Anai yơh jing tơlơi mơyŭn Yôsep hmâo mă tŭ găn mơ̆ng tơlơi ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Pă, hlâo anŭn Yôsep rơngiă bruă ngă ñu. Ƀu hmâo bruă dơ̆ng tah, ngă hlŭn. Ră anai, Ơi Adai brơi Yôsep ngă hơget wơh? Ngă tể tướng. Hlâo anŭn ƀu hmâo bruă dơ̆ng tah. Samơ̆ tŏ tui ñu dưi ngă khua git gai amăng abih čar Êjip. Rơma, hlâo anŭn ñu rơngiă tơlơi rơngai, kiăng laĭ dŏ amăng sang mơnă hiư̆m thâo, thâo hmâo tơlơi rơngai dơ̆ng. Dŏ gah yŭ arăng. Ƀu dưi ngă tơlơi anai tơlơi adih ôh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă? Yôsep ñu hmâo tơlơi rơngai hloh. Tŏ tui Êjip, tŏ tui Pharaôn. Ƀu djơ̆ Yôsep kơnơ̆ng hmâo tơlơi rơngai đôč ôh. Thậm chí ñu jing pô pha brơi kơ pô pơkŏn dưi hmâo tơlơi rơngai dơ̆ng. Yôsep kiăng kơ set pô hlơi dưi hmâo rơngai, pô anŭn či hmâo tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ kơ ñu kơnơ̆ng hmâo rơngai pô ñu ôh. Yua kơ ñu jing pô git gai. Pô hlơi dŏ amăng sang mơnă, tơdang hmâo lệnh ký mơ̆ng Yôsep, brơi pô anŭn rơngai. Pô anŭn či rơngai. Rơngiă mă mơta. Samơ̆ Yôsep dưi mă glaĭ mă mơta. Anai yơh jing sa tơlơi yom pơphan amăng tơlơi hơdip sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Ơi Adai, nanao pô anŭn či mă tŭ tơlơi mơyŭn mơ̆ng Ơi Adai. Čang rơmang boh hiăp anai mơ̆n, djru kâo pô, djru kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ nanao ƀing ta hơdip ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Hơdip ƀu kiăng ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Hơdip sa tơlơi hơdip thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi ră ruai nao kơ tơlơi hơdip Yôsep anai. Ƀu kiăng gưt ngă soh hăng bơnai Phôtipha ôh. Ƀôdah amăng tơlơi pơmĭn ñu thâo krăn. Tơdang ñu ƀu đih hrŏm hơbĭt ôh bơnai Phôtipha. Mrô sa. Ta thâo laih, ñu sẵn sàng lui hĭ ao ñu, ƀôdah ao ñu giá trị hăng ñu. Mrô dua, anăn ñu ƀu pơyom tah. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo tŭ mă tơlơi khăp mơ̆ng sang anŏ Phôtipha dơ̆ng tah. Laih dơ̆ng ñu či rơngiă bruă. Amăng anŭn dơ̆ng, ñu či dŏ amăng sang mơnă, jing ƀu hmâo tơlơi rơngai dơ̆ng tah. Wơ̆t tơdah tui anŭn, ñu hăng abih pran jua huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Găn mơ̆ng anŭn, ta hmư̆ laih, ăt mă mơta Yôsep hmâo mă glaĭ mơ̆ng Ơi Adai. Hmâo ao mơ̆ng pơtao. Laih dơ̆ng arăng pơanăn pơyom anăn ñu dơ̆ng. Arăng huĭ pŭ anăn ñu dơ̆ng. Laih lu tơlơi mơyun pơkŏn ƀing ta hmư̆ laih. Rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ abih bang ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kiăng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai đŏm amăng pran jua kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Ñuen iâu laĭ mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta, ƀing ta sai rơit, sai hrŏm hơbĭt kâo pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Haleluya, haleluya, kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ơi Adai, Khua Yang ƀing gơmơi, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar. Anăn Ih lăp biă mă ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ, lăp biă mă ƀing gơmơi mă bruă tui hơduah kơ Ih. Ơ Khua Yang hơi, amăng guah anai, sa mơnit yom pơphan ƀing gơmơi dưi anăp nao kơ Ih, dưi hrăm hơbĭt tơlơi boh pơhiăp Ih amăng guah anai. Găn mơ̆ng Ih hmâo yua ding kơna Ih, Ama Daniel, hmâo djru ƀing gơmơi amăng tơlơi boh pơhiăp Ih amăng hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 39, jơlan 7 truh kơ jơlan 20. Amăng tơlơi boh pơhiăp anŭn, sa tơlơi yom pơphan kiăng pơtô pơhrăm ƀing gơmơi, hlak ƀing gơmơi dŏ hơdip sang khăn lŏn tơnah ră anai, ơ Khua Yang. Ruai nao kơ ơi Yôsep amăng đưm adih. Ƀuh glaĭ ñu jing sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Ih, hlak ñu mă mơ̆ng ñu čơđai. Truh ƀing hlak krah, ƀing tha, truh pơ ñu tha, ăt nanao dưi ngă anăn Ih, dưi hmâo tơlơi hing ang, găn ñu mơ̆ng ñu thâo huĭ pŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Tui anŭn yơh, ơ Khua Yang, amăng guah anai ƀing gơmơi hmâo hrăm hơbĭt akŏ tơlơi boh pơhiăp Ih guah anai, anŭn jing kơ tơlơi ơi Yôsep ñu huĭ pŭ kơ Ih. Tui anŭn kiăng pơtô pơhrăm kơ rĭm čô ƀing gơmơi tơlơi hơget amăng anŭn. Ƀuh glaĭ amăng ơi Yôsep jing sa čô mơnuih ñu huĭ pŭ kơ Ih, găn mơ̆ng tơlơi ñu hơdip ngă tui tơlơi boh pơhiăp Ih. Wơ̆t tơdah tơlơi plư hrup hăng đah bơnai Pôtipha plư ñu rĭm hrơi, rĭm hrơi. Samơ̆ amăng anŭn ñu ƀu ngă tui hăng đah bơnai Pôtipha ôh. Yua ñu pioh Ih jing mrô sa amăng tơlơi hơdip ñu pô. Tơlơi huĭ pŭ anŭn jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ñu tŭ rơngiă hĭ ao, tŭ rơngiă hĭ anăn hing ang ñu, tŭ rơngiă hĭ bruă mă ñu, tŭ rơngiă hĭ tơlơi khăp ñu, tŭ rơngiă hĭ tơlơi rơngai amăng tơlơi hơdip ñu. Ñu lui abih bang dôm ta tơlơi anŭn. Wơ̆t tơdah tui anŭn, ơ Khua Yang, Ih ƀu lui raih ñu pô ôh. Ih ƀuh ñu, Ih hơdơr kơ ñu, laih anŭn Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam glaĭ kơ ơi Yôsep kar kaĭ mơ̆n. Ih pha brơi ñu tơlơi hơget dơ̆ng amăng anŭn. Tơlơi mơyun hiam kơ ơi Yôsep či mă tŭ, či hmâo tơlơi hing ang. Lu mơnuih thâo krăn, lu mơnuih ƀuh, lu mơnuih khăp kơ Yôsep găn mơ̆ng tơlơi rơgơi kơhnâo ñu wai lăng amăng tơ̆ng krah amăng čar Êjip. Laih anŭn amăng bruă mă ñu, jing sa čô mơnuih hmâo bruă prŏng amăng tơ̆ng krah amăng čar Êjip. Lŏm ta yơh Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ơi Yôsep. Tơdang ñu huĭ pŭ kơ Ih, tơdang ñu pioh Ih jing mrô sa amăng tơlơi hơdip ñu. Bơ kơ rĭm čô ƀing gơmơi amăng rơnŭk lŏn tơnah ră anai. Gơmơi ƀuh glaĭ, ơ Khua Yang. Tơlơi plư dŏ jĕ jăm biă mă ƀing gơmơi. Rĭm hrơi, rĭm mông. Ơ Khua Yang. Amăng mơta ƀuh, amăng bruă mă, amăng tơlơi khăp ƀing gơmơi. Lŏm ta yơh tơlơi plư amăng lŏn tơnah ră anai. Yang sat ñu ƀu rơnŭk rơnua kơ ƀing gơmơi ôh, ñu yua hluh hơdră kiăng plư ƀing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi dưi lĕ rơbuh amăng anŭn. Kiăng ƀing gơmơi ngă kơjăp tơlơi đaŏ. Kiăng ƀing gơmơi hrăm tŭ mơ̆ng ơi Yôsep anai. Đuaĭ hĭ mơ̆ng đah bơnai Pôtipha anŭn. Wir rŏng, đuaĭ tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang. Tui anŭn yơh, ƀing gơmơi či dưi hăng tơlơi plư. Pơnik ñu amăng tơlơi plư mơ̆ng lŏn tơnah anai prŏng hloh kơ abih bang anŭn jing đah tơlơi plư kơ đah kơmơi, đah rơkơi. Lu mơnuih, lu ƀing đaŏ, lĕ rơbuh kơ tơlơi anai. Ơ Khua Yang hơi, blung hlâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô, pap brơi kâo, pap brơi tơkrah phung sang Ơi Adai Ih. Tăp năng ƀing gơmơi ƀu anăm răng ôh, tăp năng ƀing gơmơi ƀu ngă tui ôh tơlơi boh hiăp Ih. Rơkâo Ih pap brơi ƀing gơmơi. Găn tơlơi boh hiăp anai, rô pơduh pran jua ƀing gơmơi, dŏ čang răng amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Yua rơnŭk anai, rơnŭk hnal tuč laih. Tơdang ƀing gơmơi ƀu răng ôh, ƀing gơmơi ƀu kơčăng ôh, ƀu huĭ pŭ kơ Ih ôh, huĭ biă mă ƀing gơmơi či lĕ rơbuh nao amăng tơlơi răm rai amăng lŏn tơnah ră anai. Kơnang Ih ƀu djru ƀing gơmơi. Tơdang ƀing gơmơi huĭ pŭ, ngă tui tơlơi boh hiăp Ih, sĭt nik ƀing gơmơi či hmâo tơlơi mơyun hiam hrup hăng Ih hmâo pha brơi ơi Yôsep kar kaĭ mơ̆n amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Kơnang tơlơi boh hiăp anai kơđŏm amăng pran jua ƀing gơmơi, amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi rĭm hrơi rĭm mông, laih anŭn thŭn ƀing gơmơi hơdip gah anăp anai. Kâo pơčeh tơlơi boh hiăp anai, kâo iâu laĭ pŏk huĭ. Laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô. Giŏng iâu laĭ, ta adoh Haleluya, rơkâo kơ ding kơna iâu laĭ tuh hơơč mơyun. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pơčơdơ̆ng lŏm đă hlă hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kwưh rơkâo hăng anăn Ơi Adai klâo mơyang, pha brơi tơlơi khăp prŏng prin mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh blai mơ̆ng Yang Yêsu Krist, tơlơi pơlir pơgop mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, pơčrang bơngač ƀô̆ mơta Ih, hăng tuh trŭn tơlơi mơyun hiam Ih brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl truh hrơi Ih trŭn rai dơ̆ng. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai.